มื้อชอเปอร์ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ผมพาครอบครัวนะครับ มากินข้าวที่หอมแผ่นดินนะ Iqnan nar ngaq pyaeq-eu yaq deuq lor-eq, ngaq pyaeq aqma aqda yaq nyir deuq sheuq-awr nae gar หอมแผ่นดิน laer kur-eu, gar suqlur tae paw yawdzeur nae jav lor-eq, aqkhoer saflar civ yawdzeur nae jav gar bae hawq dzaqle le lawr. Gar bae sawrlawr nae oekar nae tiq saqtaev paw nae oe nae lawr, tartanq paw oe garma paw jav de lor-eq. Yawqnan nar, nawr car-eu dawq ngar khaq mawf nya. Aqgaf irkeuv aqgaf larkeuv, hawni nawr maeqshi taeshawq nae canmawf mirnya. Nawq nae lavsav-eu bawqdzaq taef dzaqmawf mirnya. Yawqnan nar, nawr-eu pyawq nawr mawf mirnya. Aqgaf irkeuv aqgaf larkeuv, hawni nawr miqdzaq maqmir nar puqjir-a. ยำทะเล Jawrlaf yadeuq-anr ngar nawr sheuq-eu nae, gawqjawq le nae yaerjaq paw gar hawle ma. Jalaeq shuir shuir-aer baw, yaersaq coer coer sawr lar, yaerjaq tseur nae nawr bifnaeq ma. Jawrlaf yadeuq lar-anr ngar nawr sheuq-eu nae, lawrgawv lawrdzer le nae hawq dzaq dzaq ler ma. Nawq hawq yawshar-awr ngaq nar dzer nya-awr, tiqkawv lof-aer le nae byawq ler ma. Laqkhaq tiq caer ni. Nar, dzaqdaev dawrdaev nae ghofler ma de lor-eq. Dzaqpaq-aer jeq dzaqjir ma de lor-eq. Taf nar ghofler ma-eu nar-eu gar หอมแผ่นดิน lafkhoer jav nga lor-eq. Gar hawq paw-aer janr taq nae darbof bidaeq-eu laer, nar gar lafkhoer jir nae aqngoq jir ni kataq lor-eq. Nar nymr kaq nar, aqngoq maqsiq nga, pyav jir-eu aryamq nga lawr, aryamq heu jir nga nar, gar heu tawr nae aqngoq nga lor-eq. Aer de, heu nar aqgaf arbawr mae, aqyuif aqnyir deuq, aqgaf arbawr. Aqgaf arbawr nar heulof laer bihuiq lar nae mirtsa aqyawfmaf sher nawr. Heubaq keuv lar keuv nar tav laer deuvtsaev nga, aqyuif aqnyir deuq, dawqpae paeq ma heu. Nar cirni heugar bidov-aer nae mirtsa, tiqni nyiqni laer bidov-aer taef nga tiqbawr lafkhoer lor-eq. Heu cirni ardzaer bimyaq-aer ardzaer bidov le nar arsiq heubaq le le teumirnae, tiqni nyiqni gharduq lawr, heulof laer bi-ir taq-awr nae arsiq ghawqmyani bisiq le gharduq janr taq nga lor-eq. Teumirnae, arsiq siqyamq jir ni khawf le khawf, aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Arnavni siqmuiq maqsiq, arnavni lof maqsiq, aqyuif aqnyir deuq lawr. Heu nar yawmuiq nar ngaq paeq-a, tser ghaq dzaeqni oe le ngaq paeq, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq-aer yuif maqyaq, ngaq-aer yuif ngaq nyir ngaq ma ngaq teu nae lawr. Gar nymr pu dawqpae jav mirnae lor-eq, teu nae-euq dawqpae ghaq le ma lawr, dawqdae ghaq le pu jawr-aer ma. Gar jir ni nar kavpaer nae boftaq nae darbof bidaeq gharduq janr taq nga lor-eq. Heu nar aqdui ha-eu nymr dawqpae lawr, jawrstyle paw dawqpae jav lawr, sartanq paw ir-awq, dawqpae ghanrcae ka gar jav mae, aqyuif aqnyir deuq lawr.